Habe die Ehre und tschüss widder satz zu Minecraft. So, mir machen mol do weiter, wo mir aufgehört haben. Schau, bloß haben mir do noch e paar Birken. Jetzt überleg ich, soll ma vielleicht dann aa widder glei setzen oder lasst ma's jetzt doch mol kurz weg? Was, glaub ich, acht Stacks oder Holz oder so. Reicher werd's wahrscheinlich trotzdem net. Mir machen jetzt die mol weg und dann, was haben wir noch? Wir haben zwei Stacks dabei. Zwei Stacks Birken haben wir dabei. Also Setzlinge. Ei, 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 ich weiß net, ob das so gut is. Ja. Widder, also mal so, mir setzt mal net Setzlinge jetzt. Das dauert einfach zu lang. Ja, einfach so, mir setzt mal e paar auf den Weg für die. Sammelt ma jetzt do noch e bissel ei, was jetzt noch so rumliegt. Und dann auf dem Weg nach vorn setzt ma halt einfach, was uns so einer kommt. Jetzt dauert das ja 1000 Jahr. Wahrscheinlich haben wir dann eh einfach mal alle gesetzt. Kennen wir ja. Wunderbärchen. Was is das da? Muss ma so vorstellen, ein Stack. Ein Stack Setzlinge is mindestens ein Stack Holz. Aber es is immer, ein Baum is mindestens drei hoch, also du kriegst schon mal mindestens drei Stacks wieder außer. Und aus einem Birkenbaum kommen, glaub ich, um die sechs oder je nachdem drei bis sechs Setzlinge oder so. Je nachdem, wie viel Glück man dabei hat. Jetzt haben wir nur zwei wieder dabei. Können wir die setzen wir jetzt auch noch irgendwie her? So. Haben wir doch alle gesetzt. Aber hey. Da kommt immer nur so viel um. Was is denn da drüben los, Alter? Es wird und wird nicht weniger, was da umgeschickt wird. Jesus. Jesus, Jesus. Wir brauchen eigentlich Eisen, ne? Wir haben nicht so viel Eisen dabei. Hier hinauf. Dann hier nach oben. Gehen wir schnell zu Eisen. Oh, haben wir da rum Eisen? Ich glaub nimmer, gell? Nee. Wir haben bloß noch Trockenbetonsachen drin. Schnell mit zu den guten alten Eiskisten. Und dann geht's auf. Oh, lol. Oh, jeez, mir kratzt mal an die Reserven jetzt schon. Jetzt wird's dann Zeit, dass wir die Eisenfarm wieder aufbauen. Lol, das hätt ich jetzt nicht gedacht. Ich dacht, wir haben noch irgendwo. Warte mal. Haben wir da auch noch Eisen rein, da? In die Baukisten da. Irgendwo hab ich doch mal ausgelagert noch. Das ist. Ah, nein, das hab ich schon aufgebracht, ne? Weil ich das für Ding, für die Farm gebraucht hab und für unten dann schon. Irgendwie so war das, ne? Ah, keine Eisenblöcke mehr. Na, na. Ah, ich denk mir grad, ich kann jetzt sortieren. Die ganzen Sachen da sortieren, das is ja so praktisch. So, alles was zammgehört beinand, alles was net zammgehört net. Stimmt, unser Brustharnisch, den wo mer noch net verzaubert haben, weil ich das Zeig net geholt hab. Da war ja was. 38. Okay. Geht auf alle Fälle schon mal a Reih um. Damit. Dem, dem, dem. So, so. Bitte, da, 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 da. Nee. Das is immer das Einzigste, was mich stört an dem Ganzen. Weil da so bloß so Kacke aufkommt. Okay, dann kommt da wieder. Dann kommt da wieder Kisten, ne? Macht mer jetzt einfach Kisten, Kisten. Geht einfach am schnellsten. Jetzt überleg ich grad. Ich weiß schon wieder gar nimmer, wie das genau war. Muss mer schnell umschauen. Merkt mer, wie lang das her is, dass mer das Lager aufgebaut hat. Ich weiß das Prinzip, wie's aufgebaut is, aber ich weiß nimmer genau, wie's mit der Oma war. Wo war das jetzt? Was is da? Hä? Hä? Hä, wie? Hä? Das war doch net in der ersten Reih. Hä, wie? Hä? Hab ich jetzt die Kisten aufgenommen oder net? Das versteh ich jetzt net so ganz. Komisch. Ah, da is. Da is. Da zeigt mer nämlich hinten aa gleich, ah, da is Stor, ah, da is dies, ah, genau. Da muss ich nur bla bla bla. Jetzt gehn mer schnell um auf die andere Seite. Weil i weiß grad echt nimmer, wie des war. Also mir haben Hopper, Ding. Ah, des is dann die letzte, okay. Dann kommt dann Hopper, Hopper. Hopper, Hopper. Kommt da oben drauf. Kommt jetzt Hopper. Hopper kommt jetzt da. Boah, des is schon, des is wieder ultra knapp, gell? Den und zu dem. So. Und jetzt haben wir so weit, dass wir koi Dinger mehr haben, ne? So kann's gehen. So. So, so, so. Dann. Hoppala. Okay. Oh, des find ich sogar wirklich gut, weil man da überall sieht dann, ah, da, genau. So und so. Okay. Kann man actually direkt schon Kupfer her da, gell? Wir haben normal eh so viel. Und den Kupfer hinten an. Dann haben wir mal, ja, mal vier Stacks Kupfer mitnehmen. Ja, mal Kupfer hier. Dann braucht man Food. Food zum Essen. Bäm, bäm, bäm. Und jeden Tag kommen wir wieder ein Stückel weiter mit dem Lager. So. So. So, so, so. Hä? Ich hab doch da kein Loch offen gelassen, oder? Was ist mit mir eigentlich los? Ich hab doch bestimmt kein Loch offen gelassen, dass ich mal zum Spaß da hupfen kann. Jetzt muss ich nochmal schauen, weil ich grad gar nimmer weiß, wie das ausgeschaut hat. Jetzt geht eins nach hinten, dann kommt der T, genau. Also es kommt der T. Machen wir mal so. Hallo? Okay. Dann kommt das so. Okay. Also, mir vorstellen, mir hammer so viel Kupfer, dass mir einfach die ganze Seiten mache kennen. Ohne dass mir nochmal gehen müssen. Wieder. No. So. Dann hammer des, dann hammer des. Okay. Des hammer. Dann du ich jetzt do mal zwei Erden her. So. Ich hab kä Holz dabei von dem, gell? Nee. Des is des Einzige, was mich nervt, oder? Dass ma allweil nimmer auffikommt, wenn ma oamal do Ding hat. Okay. Ich frag mich bloß immer noch, wie ma des mit de Filter in Zukunft machen. Mich stört des aa immer noch, dass diese Crated Hopper nimmer als Mod gibt. Des find ich echt doof, weil die waren wirklich, des war wirklich so a guter Mod, ne? Is jetzt net irgendwie so, dass ich sag so, oh ja, die Mod war ganz okay, aber die war einfach die beste Mod überhaupt. Du hast einfach an Filter in die Hopper eistellen kennen. Du hast einfach nur oamal a Gitter mache müssen. Dann hast du einfach die Gitter, also du hast des Gitter mache müssen und dann hast du halt so viel außerkriegt, mehr oder weniger wieder. Des is ja des Positive. Und mir müssen schon wieder zum Eisen. Oh, mir hammer zu wenig Eisen. Des is natürlich net so gut. Wenn ich jetzt mal sag, mir hammer bloß noch drei Stacks. Drei, drei Viertel Stacks. Des, dass ma, vor allem, weil ma dann einfach alle Händler, die wo ma gehat haben, nach unten do haben. Davor is, glaub ich, einer sogar gestorben. Einer is mal gestorben, stimmt, der is draußen gewesen in der Nacht, dann haben ihn Zombies angegriffen und gekillt. So war des. Is halt so semi-optimal. Okay, da, da, da. Da, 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 da. Ups. Jetzt muss ma außenrum gehen. Okay. Ja, das is die Ebene, wo mer hin müssen. Die Frage is jetzt bloß, do hemmer, glaab ich, eins genommen un dann hemmer bloß an jedem zwoaten das gemacht. Wenn ich das noch richtig weiß. Hab ich kurz Diorite her? Oh, lol. Mit normal, na, polierten hergenommen, ja, ja. Polished. Stoasack hemmer widder oben, ne? Glaab schon. Dann hemmer doch gar keine mehr, oder was? Weil mir hemmer zwoa Steinsägen, ne? Un beide sin net do. Bin mer eigentlich sicher, dass mir noch mehr Diorit gehabt hemmer? Oh ja. Aha. Wie schaut's eigentlich aus mit... Ah, oh, mir hemmer endlich durchgekommen durch das Ganze. Das is aber interessant. Mir hemmer's geschafft. Die Felder hemmer anscheinend jetzt endlich mal Lava. Das is ja richtig gut. Gut, gut, gut. Dann braucht mer nur noch en Stoasäger. Oh, die hemmer wirklich drüben. Steht do drüben irgendwo. In der Farm drin. Jetzt mal direkt mal in den Ofe reinschauen. Oh. Amboss is fast klar. Boah, das schaut ja aa nice aus, gell? Das is mir noch gar net so aufgefallen, dass die ja so rusty aussehen können. Schaut's do aus? Also überall zu wenig Dinger drin. Muss ich jetzt wieder aussägen, ja. Gut. Aber wegen dem hemmer umgekommen. Wegen was anderem. Do waren aa noch Fichtenstämme, okay. Naja, Fichtenstämme interessieren mich jetzt eigentlich net so stark. Okay. Dann geht's wieder nach unten. Nehmen wir die Stoasäge mal her. Natürlich aa wieder runter. Okay. Also, mir hemmer jetzt do a Problem. Und zwar, prinzipiell müssen mir uns jetzt eigentlich entscheiden, wo mir anfangen. Entweder auf der Seite oder auf der Seite. Weil mir brauchen dann aa noch Brauchen mir dann aa noch Schilder, fällt mir grad auf. Dass mir natürlich do können, so, do is Ende mit dem. Ey, ich schau kurz auf, ob mir noch hemmer. Ich hab nämlich gedacht, dass mir sicher noch irgendwo hemmer. Ja, noch fünfe. Noch fünfe. Okay. Ich denk, dass mir noch mehr hemmer. Anscheinend hammer bloß noch die fünfe. Schaue mer mal schnell, ob da noch irgendwo Sticks san. Schaut net so aus. Okay, fünfe. Eins, zwei, drei, vier. Vier. Vier, vier, vier. Vielleicht grad ma da aa noch her müssen dann. Aber ich glaub net, gell. Vier mal zwei san acht, oder? Unsere acht. Gut, dann fangen ma auf der Innending an. Weil actually braucht ma's da ja gar net so extrem. Was hammer ma da bis daher gemacht? Mir haben auf alle Fälle so gemacht. Das da. Da machen ma jetzt einfach mal so. Okay. Eins, zwei. So, so und so und so. Ja, und da kommt's dann von da. Da müssen ma halt bloß schauen, dass das da dann aa wirklich da umgeht. Deswegen gehört dann da Eis her. Das hammer normal aa irgendwo rumliegen. Das hammer ja schon. Da, Eisblöcke. Jackpot, mir haben Eisblöcke gefunden. Mir haben noch eiserne Reserve gefunden. Oh. Eis, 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 Eis. Das is, glaub ich, irgendwo hinten drin. Ich glaub, irgendwo da. Oder da. Obwohl. Hab ich das dabei gehabt? Was hab ich mit dem angestellt? Was hab ich mit dem Eis angestellt? Weiß das irgendjemand? Weiß irgendjemand, was ich mit dem Eis angestellt hab? Ich weiß, dass ich's draußen dabei gehabt hab, aber ich hab net so wenig über gehabt, dass nichts mehr da war. Bin mir ziemlich sicher sogar. Weil ich hab ja noch mehr geholt. Eben für den Fall, dass ma's irgendwie brauchen. Kennen mir ja. Aber nach hinten, obwohl, können ma eigentlich aa vorne aa schon direkt anfangen damit. Aber das is das Problem gleich gar nimmer. Okay. Die Frage is jetzt eher, macht ma das so? Da gehört dann wieder Schädel. Das Problem is, dass das da so nah is, gell? Das hab ich da so nah gemacht, weil ich da anders net hingekommen bin. Das muss ma dann leider austesten. Das kann ich jetzt gar net anders machen. Da muss a Wasser dann hin, aber ich brauch jetzt erstmal a Werkbank, dass ich nochmal Schädel machen kann. Schädel! Des da her, des da her. Schippe ma oans weiter. Mir müssen ma da e Schädel dann her, oder? Un da müssen eigentlich aa e Schädel her. Un ich werd ko Wasser dabei haben. Nö. Okay. Das Problem is, mir müssen das wirklich da ausprobieren. Weil sonst haben ma nächstens das Geschieß. Okay. Haben ma da vielleicht irgendwo? Da bestimmt Eimer, aber koaner mit Water. Positivste is einfach, dass ma da draußen Wasserquelle herbaut haben. Dass das alles so testbar is. Da geht's jetzt ja hauptsächlich drum, dass ma sagt, da kommt was einer, es kann auf diese kurze Distanz beschleunigen. Das is ja das Wichtige. Es hat bloß oan Block. Mehr hat's ja da jetzt so net. Wenn ich jetzt dann sag, ich möcht da drüben haben, dass das da einer kommt. Dann wird das schon e bissel schwieriger. So. Ja, das Problem is halt, dass ich jetzt net weiß, ob das weiter auffi geht oder ob das überhaupt zu weit geht. Ich kann da zwar Schädel so einwerfen, aber ob das genug Boost aufbaut oder Speed aufbaut dadurch, is so fraglich schon wieder. Aber normalerweis, durch das, dass er da dann wieder gleich aufgenommen wird durchs Wasser, müsst das funktionieren. Halt das. No. Also mir lassen jetzt bei jedem ersten oder bei jedem Schädel, das wo angrenzt an das, lassen mir jetzt das aus. Würd ich jetzt mal sagen. Weil dann muss ma net so genau schauen. Ich sag da, dann wieder da. Gut, dann tät ich mal sagen, da machen ma dann nächstes Mal weiter. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Minecraft oder bei was anderem. Also, Arrivederci.